Dituléh bak Facebook, bak dicit kamoe, hana na péng desya, han ék geutagrai. Nyan meunyoe agam lagèe nyan tuléh bak Facebook keu geuchik keu imum, droeneuh inong. Meunyoe inong lagèe nyan teumuléh bak Facebook mupat gampông, bencong. Meunyoe bencong lagèe nyan, bui. Maka ureueng baca surah Yusuf ngat lahé aneuk kari. Geutanyong lé ureueng Batang Singa, "Hai Teungku, droeneuh neupeugah-peugah droeneuh hana kari lagèe. Ilôn mak lôn jameun rôh salah ayat." Hana lôn watèe nyan baru tu'oh dak boleh bagi tapeugah. I mak lôn rôh ayat kursi lé Nabi geuh nyan. "Ilahukum ilahu wahid." Ah, keu teuleubeh nan dum wahid. Kok ka keunan. Nyang laén cit deungon lom, tapulang bak keu. Di dalam nyoe kan meunan tapeugah cit hana. Ha, nyoe meuteungoh. Nyoe gaya meu'en, nyoe meuteungoh, beutôi lagèe nyoe. Peudeungoe laju, peudeungoe laju. Hanjeuet wawa, ureueng Batang Singa hanjeuet wawa. Tanyoe teuh taundang jamé, jak jamé rumoh, bèk taplueng nyoe. Hana adat. Cara undang gob lagèe. Jadi malam nyoe dakwah ureueng Batang Singa hanjeuet woe. Ureueng gampông laén nyoe han ék geudeungoe, jak woe nyoe hana peue, ureueng Batang Singa hanjeuet woe. Oh, teungoh teupeu éh nyoe na lam tika. Itu je teupeu beutimoh ni kan. Ka. Woe bak gata. Rupanya teupeu bak aras bunoe teumpat mulia. Hinan le malaikat geuboh nan malaikat mukarrabun, malaikat nyang tawa ngon Allah. Di saat Nabi geutanyoe trok keunan bak teumpat nyan, bak aras nyan, neuteupeue lé Nabi geutanyoe bahwa teumpat nyan sangat mulia. Watèe teumpat nyan sangat mulia, Teungku, Nabi neusuet silop. Neusuet silop Nabi. Bak watèe Nabi neusuet silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, na lôn ya Allah, bèk suet silop." Ha, Nabi Musa, "Muhammad Musa, suet silop." Nabi Muhammad, "Bèk suet silop. Leubeh mulia silop gata ngon aras nyan Muhammad. Leubeh mulia tapak gaki gata, laulaka lama khalaqtu asya." Dak meukan karena gata meuarah ita. Meunyoe meunan suet silop ya Muhammad. Dôk arah nyan ngon silop, gila arah nyan ngon silop gata. Maka geuék lah Nabi ngon silop. Pakon geuyue ék lé Allah? Karena Nabi mulia trok bak silop mulia. Na contoh silop Nabi? Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Atau nyang hantom neu, ha, ci neu bak tupi lakèe meuah keunan, tu tupi, tupi long-long tu, ya kan? Ci neu ya tu nyoe na meutuléh gamba meunan sat, ladôm keunan meunan. Meunyoe tapeudong tupi nyan teudaru lagèe hi pintoe geureubang meuseujid, kan? Nyan keuh nyan gamba silop Nabi Muhammad. Man pakon peuduek bak ulèe? Sebab ulèe nyoe aras, ra'sun, kepala aras, artinya tempat yang tinggi. Jadi bak geutanyoe manusia nyang tinggi nyan ulèe. Ulèe nyoe, maka tapeuduek bak ulèe nyoe, walaupun na ulèe laén tanyoe miyueb. Nyang ka ho laén pikiran. Maksud lôn ulèe laén miyueb, ulèe teuôt. Nah, tapi ulèe nyang manyang nyoe, maka peudueklah gamba silop Nabi Muhammad tu ulèe. Ya, ipat karena kejadian Nabi neubloh bak aras ngon silop. Meunyoe meunan mulia silop Nabi mulia. Kan? Hai ka lé. Ha, meunyoe meunan geupeumulia Nabi geutanyoe lé Allah, peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi geupeumulia. Darah Nabi, cok bak darah mulia. Bak saboh watèe Nabi geutanyoe neubeukam. Nan teupeue beukam? Peuteubiet darah lam badan, beukam. Maka jameun na di gampông-gampông na beukam. Cara geubeukam jameun, geucok péng, geutot, lheueh geutot, geubalot ngon ija, geupeuduek, dudoe geukhôb ngon glah, pram, geutot-geutot inan, cing, plum, geukhôb ngon glah, ngon glah. Dudoe tarek meunan ka keumong, dudoe geucok sikin, creh, geucreh. Pram, iteubiet darah hitam, beukam. Keupeue geupeugah beukam nyan? Bèk keunong darah tinggi. Bèk keunong darah tinggi. Nyang keujeuet jameun hantom tadeungoe darah tinggi. Hana, lagèe peunyakét mamèh. Peunyakét mamèh, peunyakét gula. Hana, tanyoe ka aneh, Pak Abi ka keunong gula, ilôn tuan pih ka keunong bacut. Nyang aneh kurang keujadian. Di Sigli dalam poh saka tinggai ureueng, hana keunong gula. Pakai nyoe Pak Imatan tinggai ka keunong gula. Ika dalam poh saka. Ka? Jameun ureueng nyang na di Matang Singai hana keunong darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi? Karena darah tiep uroe ipajoh lé binatang. Tajak u blang ikab lé pacat. Tiep uroe ipiep darah lé pacat. Ipacat meutuah nyan pih kok göt tajaga. Tasôk sipatu pacok ubek jeumeung kap, bak binéh buta kita. Taikat keuieng bukon lam geutiek ikat. Nyan nyan bak takue jeumeung kap. Ban tajak bak lhok bacut ikat lé lintah. Tajaga dari pacat, ma uroe jikap lé pacat, uroe jikap lé lintah, di malam ikap lé jamok. Talôn lam keuleumbu beugat bèk ikap lé jamok, ya hamba lé pijéh. Ya kan? Ratna jalan darah tinggi, di nyoe tu bukét tinggi, taduek pih rendah cit darah. Nyan ban. Maka uroe nyoe cit kadang tu ureueng nyang ka keunong darah-darah tinggi, beudôh ba u Medan, terapi lintah. Beutôi deungoe terapi lintah? Trok keudeh icok lintah, icui bak icok, icok bak tanyoe BO ka jimé darah, ibuka lintah. Na nyang model bak muka, na nyang model bak rueng ladôm, bak ulèe kreh, ulèe bacut, icok, icok baju bak jimé darah, ibuka lintah. Watèe ka troe ipiep lintah, ubé-ubé raya, bak buk rot lintah. Kadang nyang padum bayeue bak ureueng nyan, jaweueb 300 ribèe, 400 ribèe, 400 ribèe ikat lé lintah. Peue jih kai matang ceungai, teuda beudôh lam blang, buk rot lintah, ubé-ubé raya lintah. Kadang nyang bak lintah, padum bayeue, jiteupeue lé lintah, gratis bak, tengok jak lom. Ya kan? Maka hana jeumeung darah tinggi. Allah jika gatu. Ha, lôn tanyong bak droeneuh. Soe le peunyakét kamoe agam ngon ureueng inong? Leubeh le peunyakét bak ureueng inong. Mana sakét ureueng inong nyang cukup brat sakét, nyang hantom kamoe reuthai kamoe agam melahirkan. Maka karena bak ureueng inong le peunyakét, maka Allah Taala geupeugah keu bak ureueng inong na darah, darah peunyakét. Geuboh nan haid. Darah haid. Nyang warna-warna meutu'oh kamoe agam walau hana meukalon. Galom tameukawen ka tatu'oh pakon na lam kitab. Warnanya hitam bersangatan hitam kemerah-merahan. Darah peunyakét. Na nyang teubiet siuroe simalam, na nyang lhèe uroe lhèe malam, na nyang tujoh uroe tujoh malam, na nyang sampai sebanyak-banyaknya 15 hari 15 malam. Jadi darah, darah peunyakét. Darah hitam keuntai, jadi ci neubayang cit 15 uroe teubiet darah, maka ureueng inong jameun le meuhét seugar cit, memang badan-badan mangat teubiet darah nyan. Geubeudôh ureueng inong lawét nyoe, geu'oh teuk pèl bubèk teubiet hi. Meukeumeukeumah di darah peunyakét, ci neubayang 15 uroe. Ai, meunoe ci neubayang. Watèe teubiet hé, neucok darah hé, lakèe meu'ah nyoe maka daging bacut, bahasa kan, kan daging leumbut pula. Ci neucok darah hé nyan 15 uroe, neupasoe lam tima, ci neueu na meutikhan tima. 15 uroe, 15 malam nyang model le thai teubiet, sekarang saboh tima meunyoe 15 uroe. Ci neubayang teuk saboh-saboh tima meukeumah lam tuboh neuh uroe nyoe gara-gara neu'oh ubat bèk teubiet hé. Ka saboh-saboh tima meumutamon teuk darah nyan, maka ureueng gara-gara geupajoh nyan meutumbon teuk. Ka hana teubiet lé darah nyan, ka tumbon. Watèe ka tumbon, muka-muka ka tongok. Watèe dudoe meuitam di muka, meusibok teuk jak bloe beudak meuhai ka putih muka teuma. Watèe tumbon ka sibok, watèe dudoe peudeh aerobik macam meumunoe-munoe teuk grup di dalam. Bot-bot, bot-bot ke belum bah. Baik geupeugah lé Allah, han tantu, watèe dudoe tapeugah keudroe tu, beungèh di Allah. Peugah di lakoe, hana galak lé, tumbon lé galak nyang picut. Bukai lé, ho ai tu, itu cerita. Nabi neupeuteubiet darah beukah. Watèe lheueh neupeuteubiet darah Nabi, neucok neupasoe lam plôk. Neupasoe lagèe nyoe, ya, pasoe lam kaca. Neuhôi sahabat. Keunoe jak lé. Ada apa ya Rasul? Cok darah nyoe thom siat. Tathom lé gata bubèk na ureueng kalon meusidroe pih na tadeungoe. Siap ya Rasulullah. Geucok ju darah Nabi nyan, nungku darah ata geubeukam nyan meugeubaplueng-baplueng lé sahabat. Jak thom lé tagoe nyoe, deuh geuthom geupeuduek inan tinggai, kadang na ureueng kalon. Geucok lé lom, geuba lé tagoe jih. Rupanya teungoh geubaplueng-baplueng nyan tinggai lé lom. Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn nyang meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem nuraka lé Allah." Ingat lé ureueng nyan, oh, meunan geupeugah lé Nabi, geubuka ju darah nyan beugeucék. Pluk, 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 habéh mandum, gleh cit. Geucok pluk, pluk, geuboh. Meureumpok ngon Nabi, geutanyoe Nabi kiban, ka lheueh neuthom, ka ya Rasulullah. Aman, aman ya Rasulullah. Na ureueng kalon, meusidroe na ureueng kalon. Pat neuthom, lam pruet ku. Peue neupeugah, lôn jép ya Rasulullah. Hai, peue neujép darah? Meunoe ya Rasulullah, ingat lôn neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan hareuem nuraka. Keu nyoe ya Rasulullah, na neupeugah meunan. Nyang keuh lôn jép bacut ya Rasulullah. Neuseuôt lé Nabi, meunyoe meunan mulai detik nyoe saat nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Ha, darah-darah Nabi kan. Tapi bèk na rencana jép darah droeneuh untuk ureueng rumoh. Kasih aja dong, tapi nyan pacak. Kan darah Nabi mulia, cilok Nabi mulia. Peue lom? Nan-nan Nabi mulia. Dalam hadis kudusi, Allah neumeujanji, Allah neumeusumpah. Nyang na beuet woe ju jak u Dayah Ampat, jak buka kitab, lom kitab bagah-bagah, lam kitab Kawakib Durriyah, lam kitab Mata Imam. Awak beuet di leubeh nyoe, nyoe ka boleh ikôt. Nyoe that ka keuneuk peungeuet teungku bola nyoe. Ha, hadis kudusi lam Mata Imam. Ha, na mungken. Bèk dikalai sampéng, kalai deungoe. Cilok laju bak lapék pertama, bak wassalatu wassalamu. Mantong meuceukat rahmat sejahtera kepada Muhammad, di dalam na hadis kudusi, Allah neumeusumpah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika bin nar." Demi kemuliaan Lôn dan ketinggian Lôn, kheun Allah. Wa jalali, wa izzati, kemuliaan Lôn, wa jalali, ketinggian Lôn. La u'adzib, han Lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang boh nan ngon nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Jadi, ureueng nyang saban nan ngon Nabi, ngon nan Nabi Muhammad, han geuazeueb lam nuraka. Maka tanyoe nyang na aneuk, nyang ka ramé-ramé aneuk, nyan teulahé boh nan Muhammad, boh lam kawan. Ha. Boh nan Muhammad, paléng kureueng na nan Muhammad. Lagèe nan beuet tanyoe. Masya Allah, nan Muhammad. Na meusambông ujông biôh tanyoe, Muhammad boh Faris. Ya, Muhammad. Mungkin cara ni, Muhammad boh. Boh nan Muhammad. Teuh neukhanduri rumoh, neukhanduri-khanduri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, nak beureukat. Beurangkat peue khauri? Neupeukawen aneuk, "Hei Muhammad," kamoe. Rapat-rapat di meulasah, "Hei meunan nan Muhammad, nyang leubeh paih cit Muhammad tok. Bèk na Muhammad meusamboh ujông, bèk Muhammad Ramli. Muhammad ni. Ya, hei Muhammad nyang ngat paih, ngat na rahmat rapat." Ya, meunan. Allah galak. Pakon taboh nan ureueng Muhammad? Karena itba, taikot bak Nabi. Karena boh nan, nan lagèe nan Nabi. Maka nyang jeuet taboh nan Nabi, han jeuet ejek-ejek. Na deungoe? Han jeuet keu meunoe Muhammad beng tu geunteut jeuet kameng. Han jeuet. Tanyoe nyang ka biasa ata nyan di Aceh. Ya. Ho droeneuh mak, ho droeneuh ureueng agam, ureueng syiek lôn tuan. Eunteuk jiejek lé aneuk miet, ho Muhammad beng tu geunteut jeuet kameng, bila peureulèe tampa aneuk nyan. Jok pelajaran, itu pelecehan terhadap nama na. Itu watèe ipeugah kartun Nabi Muhammad, gamba Nabi Muhammad ipeugah ipai Perancis, beungèh kita awak Perancis. Di rumoh dia tu, dia ejek-ejek Muhammad beng tu geunteut jeuet kameng. Pura-pura yuk apui pula pingkui dah kameng. Tak kira. Hanya sifat ureueng Aceh lagèe nyan tu. Maka lôn peugah nyoe, ureueng Aceh, itu nyang meunoe, nyoe ata gob han taejek, ata droe taejek. Nyan sifat nyoe. Lagu gob hana tho taejek. Mesti lagu ikeu Ayu Ting Ting. Ke mana, ke mana, ke mana. Na ureueng ejek lagu nyan. Na ureueng keu ngon basa Aceh. Ha, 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 ha. Hana. Iba lagu ayu goyang dumang, walau ulèe mumang. Hana lagu apa. Tapi di saat taba lagu droe di lagu Aceh, kita ejek. Aceh lagu apa? Lôn kheun lagu Aceh, saboh. Cit ka deungoe, ya? Lôn kheun lagu saboh, dah hana paih, suboh kheun jih. Lagu jameun lôn kheun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagèe na. Putéh kunèng. Lu kayak kamu gitu. Contoh, padahal lagu lagak. Di Petro, orang lain cakap, kami. Meujampu mirah. Ya, ya. Putéh kunèng meujampu mirah, gajah makan gajah ma jih dara. Indung gajah-gajah kandung-kandung, hana lagèe nyang leumo jih. Kan urang meujampu mirah, putéh kunèng. Makanya, itanyoe trok bak tukang dakwah, meunyoe gob laén pendakwah hana taideng. Hana, ya kan? Bak TV pun dah hana nyang model tukang dakwah. Macam tukang dakwah. Ureueng jih tukang main wayang kulit, dakwah. Pelawak-pelawak, dakwah, ya, di Jawa. Sampai na dakwah Cina tu kan kok maju sampai uroe nyoe. Singoh beungoh, neubuka, suboh neubuka, neukalon peue bak Trans TV, bak Trans TV dah, bak Trans 7. Pokok jih na dakwah meunoe keunan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na dong taijek? Hana. Tapi meunyoe tukang dakwah droe tu taijek. Tuléh di kan. Teungku nyan pane na, saya kana péng 1 juta ka beres. Ya, dipikir 1 juta angkot awai, leubeh. Teungku dah ulèe tu péng dah. Teungku dah ulèe péng, dia dah punggong péng ni. Hana saudara. Abdul Somad yue share, ilôn bèk meunan cara share dakwah kiban cit. Cara ta share dakwah artinya tasebarkan dakwah. Yang pertama tadeungoe, taamalkan. Artinya tapeugah keu gob. Tapeugah lé Facebook pane na. Peugah siaran langsung malam nyoe, komen ureueng pat nyoe ni tu gadoh lé-lé nyan. Keujeuet droe-droe nyang na bak HP, neupeuleueh. Neupeuleueh lé dah, habéh dakwah tapeuleueh lom. Nah, dalam video kau ureueng penting dah. Balik-balik telepon dengan saya. Waalaikumsalam. Nampak tak? Nampak petang sinan. Petang acara dakwah. Kejap aja kena. Umar Luan je. Ada bu babeh rumah apa? Iji mana ya? Peuleueh je balik. Ha. Ladôm na nyang lalée itu, itulah waktu kata nunggu waktu dakwah dan rupanya main game. Dakwah awal tu kan lalée main game. Ini kau pula pakai HP tu. Nyang na HP kan, kau HP ureueng tuha, HP tete na, HP kamu kan. Ya, tu ni lagi tambah lagi kalau cium, cium dah orang lebih HP kan. Siapa ni? Pengaturan. Laju pasal dia kena tet, dia betul lah, betul Telkomsel. Ulah dia kena sini. Itu mana lagi? Apa yang ada pun? Game muda tak boleh pelung-pelung ya. Sibuk 24 jam. Jadi orang sibuk itu penting, ya kan? Orang penting itu sibuk, tapi orang sibuk belum tentu penting. Nyang meunan jih. Orang penting itu sibuk. Meunyoe ureueng penting cit sibuk. Tapi kan ureueng sibuk kalau teuka penting. Nyang sibuk-sibuk roh penting, penting lah. Alu, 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 tek, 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 ka KFC dalam tu. Mau makan dekat KFC? Ya, pahanya 1.500. Oh, aduh, cerita. Oh, yang cerita nanti. Meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia trok bak nan mulia. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Saboh-saboh ada boleh. Ya kan? Bunoe silap boleh peugah kan? Ha. Meunyoe meunan darah Nabi mulia, nan Nabi, dubna mulia nan Nabi, ci neukalon tu. Nabi yang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi, na ingat? Nabi Adam. Nabi Allah Adam number one. Bahasa ureueng Arab tadi. Nyoe kamoe di Arab nomor wahid meukeue. Ureueng cit beungèh neudak sama meucukon nan lôn. Memang kan bahasa Arab wahid nomor satu. Nabi Allah Adam nomor sa geupeugah lé Allah. Lheueh neupeugöt Nabi Allah Adam, neupeugöt Siti Hawa, neupeugöt syurga, neucok Adam dan Hawa neupeulop lam syurga. Nyoe nyang peureulèe peugah keumuliaan Nabi Muhammad. Meutinggai cit dua lam syurga, dua geutok lam syurga, Adam ngon Hawa dua geutok, hana ureueng laén meusikan. Tapi hantom jiteubiet su bak Nabi Adam, dak boleh hana kira jiteubiet su cocok. Andai kata geukheun lé Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, ada apa ya Nabi Allah Adam? Syurga milik kita berdua." Cocok. Cit dua geutok. Jadi, tapi hantom jiteubiet su bak babah Nabi Adam lagèe nyan. Nyang habéh gura nyan muda macam singai, ijih kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua," kita geuleku. Itanyong lé cewek, "Yang lain, Bang?" "Yang lain ngontrak ni." Teungoh iduek-duek ka trok ngon ni, ka biar Honda kèe pulang, icok Honda lé pun. Kan dudoe trok adék, "HP lôn di keunoe, tapi pakai HP lôn, icok HP." Dudoe ikheun lé ngon, "Hai, silap lôn keunoe, silap, silap icok." Itanyong lé inong, "Nyang ata droeneuh teuh, Bang, pruek jeuet keunoe, nyang keunoe tadi." Nyang peugah dunia milik kita berdua, peugah cit, mandum mata gob. Nabi Allah Adam, dua lam syurga, itamong lam Iblih watèe nyan, karena Iblih mantong jeuet tamong lam syurga. Ibu dai Iblih meurayu keu Nabi Adam, na bak kayèe sibak geupeugah lé Allah, han geubi pajoh boh. Han geubi pajoh boh kayèe nyan. Ibu dai Iblih nyang keu nyan, sebab Iblih puta nyang geutham lé Allah, nyang keu nyan ikarat nyan. Rupanya Iblih nyan irayu Nabi Adam siuroe keu siuroe, siminggu keu siminggu, sibuleuen keu sibuleuen, meuthon irayu sabe-sabe. Nabi Adam han geupajoh-pajoh. Rupanya, akhé roh neupajoh ngon Siti Hawa, ka roh pajoh. Boh kayèe nyan iboh nan lé Iblih boh kayèe khuldi. Khuldi artinya kekal. Pajoh Nabi Allah Adam. Oh, lheueh neupajoh karena nyan geularang lé Allah tu, meuteusut pakaian syurga Nabi Adam. Teusut pakaian. Rhot kulah kama bak ulèe, ka teulanjang, ka malèe kepada Allah. Rupanya kon buknan mantong. Hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, Allah neupeugöt donya. Peugöt donya. Watèe neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah geupeupisah. Hana geupeusapat. Saboh riwayat Nabi Adam berada di India. Siti Hawa bak sagoe donya udah radeh di Jeddah. Geuboh nan Jeddah. Jiddun nenek laki-laki, jiddah, jiddatun nenek perempuan. Bahasa nyoe nek nyoe. Meunyoe na neujak u Jeddah teungku neukalon teuk na lagèe lapangan, ipageue meunan, nyan na kubu Siti Hawa di dalam. Ya. Rupanya watèe neupeutreun keunoe donya, Iblih nyang tukang rayu Nabi Adam geupeutreun cit u donya lé Allah. Peutreun Iblih. Di Iblih watèe treun u donya nyoe karena lam donya nyoe kana laôt, Iblih u laôt jak. Jadi pertama Iblih jak u laôt, nan deungoe? Ha, Iblih jak u laôt, bèk meunoe watèe jak u laôt Iblih ingat lé lakoe lôn ureueng jak u laôt, Iblih jih kon. Peue Iblih u laôt kon jak kawén eungkôt. Ijak bak eungkôt jak peugah lé Iblih, putai peugah lé Iblih. Eungkôt, nyoe pasal nyoe. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian lam syeuruga. Jak peugah bak eungkôt. Watèe jak lapor teuntang keujadian Nabi Adam, di eungkôt bai deungoe eungkôt rata jak peugah bak eungkôt laén. Meupeugah-peugah tu, meupeugah-peugah, meupeugah-peugah, rata meupeugah-peugah. Rupanya Allah Taala karena eungkôt galak peugah-peugah, geumat nyoe basa geucok eungkôt nyan, geupinah di lidah. Ha, teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah rupanya. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Ubena makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Uleue meucampur lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado raya lidah. Laén mandum na lidah, tapi eungkôt hana lidah. Hana beutôi teungoh teutamong mugée eungkôt lam gampông neuhôi. Mugée, oh, mugée eungkôt. Kami eungkôt saboh nyang na lidah apa? Itu oh, mugée nyang pang eungkôt ni cok lidah ke empat hu. Cok. Geupinah lidah, pakon galak peugah-peugah keu gob. Meunyoe bangsa Nabi nyoe galak gosip, galak mupat. Maka ureueng nyang galak mupat di akhirat geupinah lidah. Ya, di akhirat. Di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh? Watèe maté. Watèe maté geupeukreuh lidah. Galak mupat. Nyang watèe maté, watèe keuneuk maté, geuucap lam beudôh geuimum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Oh. Itu dia suruh lam babah aja tu. Betul geuimum pun, oh, ma, oh. La ilaha illallah. Oh. Tu geuimum, oh, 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 bunoe. Jadi maté pun, ni kan undang dah kok pakai yang kena awak. Nyang maté-maté ju deungon awai, bèk teupeu dah, dah teupeu kubu lé. Geupeukreuh lidah gara-gara galak mupat. Nyang keujeuet uroe nyoe mupat hana musti ngon babah. Keucit jaroe wajéb mupat. Maka lam Yasin meutuléh, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan geugunci lé babah, babah nyoe lé Allah bak saboh uroe. Geutôb babah, "Wa tukallimuna aidihim," nyoe jaroe peugah haba. Pakon? Jaroe jih mupat nyoe. Jameun di Matang Singai ureueng mupat hana ramé teungku. Paleng-paleng nyoe ureueng inong lakèe meu'ah dua keu sagai sira geumita gutèe. Sira geumita gutèe tadi. Ceng, boh, masau. Paku, mai, mai. Nyan teungoh mita gutèe nyan mupat. Kheun sidroe ureueng inong, "Hai, inong Pak Ducik baroe na ka eu bak Samadiyah." Nah, hai, asok-asok ka bak jak kamoe peugah-peugah, nah. Dua tu. Han keu jam dai, hai, tandang, hai, hai, Pak Ducik, nah. Baroe ka dua keu dalam mupat. Jameun, uroe nyoe teungku, meunasional mupat. Pakon mupat ka lé peugah bak ureueng inan, Pak Cik, beu keusalahan bak Facebook, weh. Tuléh bak Facebook, Pak Ducik kamoe, aneuëk na, péng desa, hai geutagai. Nyan meunyoe agam lagèe nyan tuléh bak Facebook keu geuchik keu imum, droeneuh inong. Meunyoe inong lagèe nyan teumuléh bak Facebook mupat gampông, bencong. Meunyoe bencong lagèe nyan, bui. Teusalah bak geuchik, bèk bak Facebook peugah, Facebook hai bela nyoe. Facebook kon Tuhan. Pak Cik, jak bak rapat di meunasah. Kena rapat di meunasah, "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." Nyang meunoe Pak Geuchik, nyoe di lôn peugah bak gata mi meunoe. "Pak Geuchik, nyoe lôn meutanyong Pak Geuchik, nyoe beujeulaih péng baroesa, péng bantuan baroesa, ho neuba Pak Geuchik. Nyang jiteubiet baroesa keunan 700 juta, ho neuba Pak Geuchik." Teuka kepada polisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, adapun pertanyaan bunoe nyang di péng 700 juta, nakeuh péng nyan meurasa kan bukan orang dah tadi. Jadi habéh péng sekian, habéh péng sekitar 650 juta, 50 juta tu ka tunjuk keu pesantren, keu aneuk ureueng seumeubeuet, tinggai péng 3,5 juta, 3,5 juta lôn hék lôn jak-jak di apa nyan, hari nyan na lôn jok keu Teungku Imum BO, kamoe aparat-aparat sebagai untuk jép kupi. Nyang keu nyan, nyoe rasa. Kiban kan terima? Ka, Bang Cik. Ka, Bang. Nyan, baru meunan. Bèk tuléh bak Facebook, makan sendiri itu nanti awas di akhirat. Apa awak tuléh pahala? Ini bahasa dakwah lu, Abdul Somad kan itu, aku nak punggung. Ini baik, baik, semua. Ini dia. Ini apa, merupakan mungkin nama kupa lo. Siapa pandai aku? Kata dia. Jadi, bèk tuléh nyang keu nyang meuupat, dibaca lé ureueng na ngon di Malaysia, kuliah Malaysia, jipeue keujadian mantong singai. Na ureueng meuteulôn di Denmark, idéh di Denmark, jipeue keusalahan ureueng mantong singai. Nyan bukan dosa neuh, yoh galom na apoh nyan, seumeu udép, teukeudi deungon tuléh nyan plak maté neuh, sampai maté dosa jariah droeneuh geukirém lé Allah. Igoe sama dia kan, tapi gara-gara imupat gob laén, ibagi-bagi lé ureueng laén, nyan trok lam kubu neuh ikheun.